Kampaña eleitorál husi kandidatu númeru 8, Jenerál Lere Anan Timur, iha suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, Dili, domina ho bandeira Fretilin. Kandidatu independente ba Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu 8, Jenerál Lere Anan Timur, kuarta-feira ne'e remata ona ninia kampaña eleitorál iha suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Ba esforsu hotu hahú husi loron 28 fulan Janeiru to'o remata serimónia kampaña eleitorál, Jenerál Lere Anan Timur iha esperansa katak iha loron 19 fulan Marsu tinan ne'e sei manán eleisaun prezidensiál. Política para eleições, para eleição presidencial tinan 2022 ba períodu 5 tinan 27. Loron ikus, ha'u lori ha'u-nia naran rasik, ha'u-nia família nia naran, no povu Maubere tomak nia naran. Ha'u agradese ba Komisaun Nasionál ba Eleisoens, ha'u-nia kandidatu nian. Agradese mós ba komisões sub-rejionais ou munisipais ba ha'u-nia kandidatu. Ba juventude, loriku asuwa'in, ba inan-aman sira ne'ebé ke loron fulan rua nia laran kole, hamlaha, moras, balu hetan dezastre. Ha'u-nia agradesimentu mós. Iha okaziaun ne'e, Jenerál Lere Anan Timur agradese ba CNE, Komisaun Sub-Rejionais Munisipais, juventude loriku asuwa'in no inan-aman sira. Hanesan ha'u dehan katak esforsu hotu-hotu ne'ebé ke halo husi 28 de Janeiro to'o ohin loron, ninia rezultadu dia 19 maka sei hatudu. Rezultadu sei hatudu, ita sei manán. Kondisoens ita kria hotu-hotu ona ba kombate. Últimu kombate mak dia 19 de Março. Ita fiar, dia 19 ita sei manán. Lere mós espresa nia sentimentu kontente ba militante sira, tanba wainhira partisipa iha debate públiku entre kandidatu iha Hotel Novo Turismo Dili, kuarta kalan, wainhira dada pergunta iha envelope, hetan pergunta kona-ba dezenvolvimentu Forsa Armada, ne'ebé nia entende tomak ezisténsia instituisaun ne'e, tanba durante tinan barak nia rasik mak komanda F-FDTL no halo esforsu hodi harii, hametin no haburas F-FDTL. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.